киэһэнэн Төлөй нэһилиэгин олохтоохторо биһиги бүгүн Төлөй нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын баһылыгын кытта Игорь Владимирович Николаевы кытта ППМИ боппуруоһугар кэпсэтэ кэллибит. Игорь Владимирович, бастатан туран дорообо. Дорообо. Бастатан туран оттон мин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын биир дойдулаахтарбын бу бүгүн норуоттар сомоҕолоһууларын күннэринэн олохтоох дьаһалта уонна нэһилиэк депутатын Сэбиэтин аатыттан итии-истиҥник эҕэрдэлиибин. Аха. Игорь Владимирович, дьэ быйылгы бу кэлээри турар 2021 сылга ППМИ программатыгар урукку сыллардааҕар атын туох уларыйыы таҕыстай, ону баһаалыста билиһиннэриэн да. Оттон бу 101 сыллааҕы заявкаҕа биһи быйыл кыттар былааннаахпыт. Онно оттон сүрүн уларыйыы диэн туох буолла? Испиэс техниканы атыылаһар көҥүллэммэт буолла. Вот приобретение спецтехники диэн критерийэ туораата. Уонна оттон туохпут барыта онлайн буолар буолла. Ол өттүн сүрүн уларыйыыга киирдэ. Сууммабыт уларыйбат, балтараа миллион курдук буолла. Биһиги нэһилиэнньэбит ахсаана орто нэһилиэккэ киирэр. Оннуттан бу балтараа миллион суумаҕа субсидияҕа биһиги кыттар кыахтаахпыт. Онно бу балтараа мөлүйүөннээх программаҕа кыттарбытыгар именно ханнык туох туох объектар да туохтар да конкурска киирсиэхтэрин сөбүн баһаалыста быһаараҕын да. Бу ППМИ программатыгар туох диэн буолуохтаах? Олохтоох дьаһалта полномочиятыгар сөп түбэһэр объектарга эрэ көрүллэр бу субсидия. Оччоҕуна холобур оскуолаларбыт игин Оскуола детсад буоллаҕына биһиги полномочия буотах, ол иһин бу биһиги биэрэр заявкабытыгар хайдах да кыайан киирбэт. Оскуола детсад заявкатын улуус биэриэн сөп. Улууска ону бу биһиги оскуола коллектива дуу, детсад коллектива дуу бэйэтэ инновационнай туора проект дуу, программа дуу көмүскээн бу маннык хайысханан үлэлиэхпитин баҕарабыт, маннык үчүгэй проектаахпыт. Ону улууска туруорустаҕына, улуус сыллата үстүү проегы көмүскүүр. Онно суумата иһин добоччо буолар. 2-3 миллион буолар. Быйыл мин билэрбинэн Мугудай сылан ылла быһалаахча оскуолалара. Былырыын онно курдук. Бу 2017, 18, 19 сүрбэ сылларга дьолуктаах дьаһалта бу ППМИ программаҕа үлэлэһэн кэллэ. Аны бу манна сүрбэ биир сылга ханнык хайысхаларынан бу нэһилиэнньэ үлэлэһиэн сөбүн баһаалыста быһаараҕын да? Так, оттон Маарыын эппитим курдук, олохтоох дьаһалта бэйэтин полномочий эрэ заявканы биэриэн сөп. Ол эбэтэр холобура биһиги дэриэбинэ иһинээҕи суолу ремоннуурга, дэриэбинэ иһинээҕи отопление, водопровод, интернет, инник инженернэй сетьтэргэ үлэлииргэ хайыан сөп. Ону таһынан кладбищены ограждение, свалканы хомуйааһын, ограждение, искибиэрдэри оҥорооһун уонна ити киириигэ стелла диэбит курдук памятниктары тутуу, фонтан диэбит курдук инник киэргэтиигэ туохха инчэ хайыылар сөп түбэһэр. Онуттан биһиги быйылгы 101 сыллааҕы заявкаҕа олохтоох дьаһалта бары сүбэлэһэн бараммыт бу Бары билэбит, оттон биһиги нэһилиэкпит 86% киин ититиигэ холбонон олоробут. Онтон хаалбыт бу аҕыйах ыалбытын бу программаҕа киллэрбитин былаан былаанынан олоробут. Онно бу аллара олорор аҕыйах ыалларбыт сүүрбэттэн тахса ыаллааҕын олоробут. Олорортон проекпытын бэлэмнээбиппит. Олохтоох дьаһалта туруорсар тугун нэһилиэгим дьоно-сэргэтэ өйөөтөҕүнэ, өйдөөтөҕүнэ бу кэлэр сылга биһиги 100% бары киин ититиигэ холбонуохпут диэн эрэллээхпин. Онно быйылгы ППМИ куоластааһына барыта онлайн буолар буолла. Онон күндү нэһилиэкпит олохтоохторо Төлөй биллэриилэрэ группа аҕыйах бириэмэҕэ ППМИ Төлөй 2021 диэн аатын уларытыаҕа уонна 12 чыыһылаҕа диэри бука бары активнайдык кыттаҥҥыт, бары куоластыаххыт диэн эрэнэбит. Уонна Игорь Владимирович куоластааһын өттүгэр туох эбии этэрдээхиний? Куоластааһыҥҥа оттон билигин онлайн буолуоҕа, WhatsApp ситимин олох болҕомтолоохтук көрө олорун. Этиэм этэ, бу группабыт бу кылгас бириэмэҕэ аата уларыйбытын кэннэ барыта хонтуруол бэйэбит олохтоох дьаһалта хонтуруоллуубут. Ити барыта запистаныаҕа. Бу биһиги кэпсэтиибит, биһиги куоластааһыммыт, проекторы ырытыһыыбыт барыта отчуоттанар республикаҕа. Онон бука бары диэн барыгытын ыҥырабын бэйэ-бэйэбитин убаастаан, арыычча туох оҕустук серьезно ылынаммыт, быдьар тылларынан бырахсыбакка, этиспэккэ, бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн куоластыаҕын диэн ыҥырабын. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Болҕомтоҕо тиийин, баһы буоларын.